igal juhul mõtlesin, et alustaks sellisest süütust teemast, millest väga palju rääkida ei ole. Ehk siis hankijana määratlemisest. Sellest saaks tegelikult väga lihtsasti üle libiseda paari lausega niimoodi, et kuna uue seadusega suurt midagi muutu, siis te lähtute sellest praktikast, mis siiani on olnud. Ehk siis teki meile uusi hankijate kategooriaid ja ka mingit midagi muud ekstraordinaarselt. Et jaotame jätkuvalt hankijaid siis võrgustikusektori hankijateks ja avaliku sektori hankijateks, siis tavahankijateks. Võib-olla on seaduses ka mõned sõnasuslikud täpsustused, aga mitte midagi väga sisulist. Kiiresti nüüd see üle käia, siis sihtasutuse puhul on meil jätkuvalt selline vahva siseriiklik erand, et kui direktiivid võimaldaks, siis sihtasutuse suhtes näiteks kohaldada nii nimetatud hankija testi, siis RHS-is oleme jätkuvalt kasutanud lahendust, et sihtasutus on hankijaks siis nende kolme tingimuste puhul, esinemise puhul. Ja seda seetõttu siis tegelikult vältida neid tüütuid ja pikaaegseid vaidlusi selle üle, et kas üks või teine sihtasutus on näiteks üldises huvides moodustatud ja ka oma töösliku ja ka ärilist iseloomu. Et üldjuhul sihtasutused on riigiga väga lähedalt seotud ja enamasti on nende tegevuse suhtes ka suur avalik huvi. Seetõttu on seadusandja otsustanud siis sellise kirvemeetodiga nad kõik nendele tingimustele vastamisel hankijana määratleda. Et nii oli ka kehtivas seaduses. Mis puudutab nüüd eraõiguslikku juriidilist isikut hankijana, siis enamasti meie rahandusministeeriumis puutume kokku selle valdkonna küsimustega selle raames, et mõni vaene mittetulundusühing on saanud kuidagi kogemata või polgemata või meelega Euroopa Liidu rahastust. Siis tal tekib hämming, et mis ta siis oma soetuste puhul tegema peab, et kas ta nüüd on hankija või ta ei ole hankija ja milliseks perioodiks ta on hankija ja kas ta võib loperdada nende staatuste vahel, et täna olen hankija, homme ei ole hankija ja kuidas seda kõik üldse määratletakse. Et need küsimused ilmselt jätkuvad ka uue seaduse kontekstis, kuna ka selles osas mingid väga suuri muudatusi pole. Jätkuvalt siis lähtume suurepärasest University of Cambridge lahendist, mis siis selgitas seda, et millal siis rahastamise kriteeriumi puhul, millal ja kuidas hankijaks määratletakse. Võib-olla lahtine küsimus selles kontekstis on see, et mu enda jaoks ei ole küll ilus lektorina öelda, et ei tea midagi, aga võib-olla päris selge ei ole see küsimus, et kui on näiteks mittetulundusühing, kes üritab järgnemaks eelarve aastaks ennast määratleda. Ja ta teeb seda andmete põhjal, mis tal on tol hetkel teada. Ja ta teeb seda rahastamise kriteeriumi alusel puhtalt, ehk siis ta mõtleb siis, ta arvutab tegelikult siis seda, et palju tal on siis nii-öelda erarahastust ja palju tal on avaliku raha ja kumb siis moodustab vähemalt 51% või siis üle 50%. Või rohkem kui poole. Ja siis ongi see küsimus, et kui tal eelarve aasta jooksus rahastusosakaal muutub, et kas ta saab siis ükselt leida, et nüüd ta enam hankija ei ole ja edasises tegevuses ta enam hankima ei pea. Et tegelikult ühes nendes kohtulahendites, mis siin on ka välja toodud, on kohus just kui sellisele võimalusele viidanud, et kui ta eelarve aasta jooksul see rahastusosakaal muutub, ehk siis langeb alla poole, et siis ta peaks poolelevad hankemenetuse lõpuni viima ja ülejäänud tegevuse puhul siis ta enam hanke ei ole. Et kui sellest mõttest lähtuda, siis huvitav, et kas ta võiks nagu eelarve aasta jooksul nagu korduvalt seda pendeldada, et nüüd järsku keset eelarve aastat tuli avaliku raha jälle peale, nüüd ma olen jälle hankija, siis tuli eelarve raha peale, nüüd ma ei ole hankija, et noh, kuidas see nagu see konkureeriv esineja seal. Aga jah, et õnneks ei ole veel seda küsimust tulnud, et kui palju seda pendeldamist võiks lubada, aga mõtteid on endal liikunud selles suunas küll.
võrgustikusektori hankest väga palju rääkida ei soovikski ja seal ausalt öeldes ei ole ka mingisuguseid muudatusi. Mis võib-olla hankija määratlemise puhul on huvitav ja mida sellel slaidil ei ole veel pannud nendele slaididele, ehk siis sellesse ettekandesse on üks Euroopa kohtu menetlus, mis on praegu pooleli, kus on kohtujurist andnud väga huvitava tõlgenduse. Ehk siis tegemist on kohtujuristi tõlgendusega, mis ei ole veel kohtuotsus. Kohtujuristi tõlgendustega on selline lugu, et Euroopa kohus lähtub, ütleme, väidetavalt 70-80% juhtumitest Euroopa kohtujuristi arvamusest. Aga kaasu tehiolud puudutavad siis hankijana määratlemist ja sisetehingut. Et meie lõunanaabrite leedulaste juures tekis 2 aastat tagasi selline olukord, et seal on, nimetame seda siis Leedu raudteeks, ehk siis Leedu riiklik raudteeettevõtja. Ja nemad on hankija, keegi selles ei kahtle. Nüüd sellel raudteeettevõtjal on tütarettevõtja. Ehk siis, kes ehitab veeremit ja tegeleb selle veeremi hooldamisega. Nüüd tekis Leedus selline siseriiklik vaidlus, et see tütarettevõtja, tema ennast hankijaks ei määratle, kuna ta väidab siis sellist asja, et tema tegevus on tööstlik ja äriline iseloom. Ehk siis tema ema ettevõtja on hankija, tema ise nagu hankija ei ole. On olnud tema väide. Ja toimus üks hange, kus see tütarettevõtja soetas raudmetallkange. Ehk siis, et sellest siis veeremit ilmselt ehitada. Üks väike nüants on siin ka veel, et Leedu raute ise ostab kuskil 90% selle tütarettevõtja nii-öelda toodangust. Sisetehingu alusel, ehk siis see tütarettevõtja ise ei hangi, aga enamik tema toodangust läheb siis hankijast ema ettevõtjale. Ja vaidlus tekiski siis sellest, et selles raudtekangide, metallkangide ostukonkursil seda riigihankena läbi viidud, üks pakkujatest vaidlustas selle ja Euroopa kohtu kohtujurist jõudis sellise huvitava seisukohani, et tema mõttekäik oli selline, et kui me lubaksime sellist olukorda, kus avaliku sektori hankija teeb enda tütarühingu näiteks, kelle käest ta põhimõtteliselt oma seda nii-öelda, kelle kaudu ta oma vajadusi rahuldab, kelle käest ta 100%-liselt näiteks ostab, ja samal ajal see tütarettevõtja hankija ei ole, siis see võrdub sisuliselt sellise olukorra, kus avaliku sektori hankija saaks lihtsalt tütarühinguid moodustades riigihanke reeglitest kõrvale hiilida. Ehk siis, kui ta ise peaks seda veeremit ostma, või raudkange, see Leedu raute, siis ta hankijana peaks neid soetama. Aga kui ta teeb selle jaoks tütarettevõtja, kes hankija tingimustel ei vasta, siis see just kui peaks. Et selline funktsionaalne küsimus on siis tõusetunud. Et vaatasin just hommikul, et kohtulahendit selles küsimuses veel ei ole, aga võib-olla sellest lahendist, selle lahendil saab olema mingisugune mõju ka Eestis. Et on minu poole selle küsimusega juba pöördutud, et kas näiteks Tallinna sadama ja tema tütarettevõtjate puhul võib see lahendus omada mingisugust tähendust. Et selline kõrvalepõige siis. On teil või missugused küsimused teil oleks hankija määratlemise kohta, kui kellelgi on?